Therepo niphai 23 arni, number 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Mini Stadium field along 5th Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship 2024 apharman angdung kepathu. Labangso 5th Duarbagori MAC Cup Football Championship 2024 aningkan apharman kepathu pon tangka maha an kepadordun lake local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pensi patirpi pon pen Deithor Langklangvang Sports Association thihek pen DLSA Committee President Moses Langne, Secretary Amoron Terang atum pensi chepahemphu pon. Lapen ke alohi aman apeng pen kachetongdun lake Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, BLCC Chairman Sonjoy Teron, Duarbagori BJP Mondal Committee President Sunaram Singnar, Deithor OC Rafsan Ahmed, Deithor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi, Dolamara Malasi Sports Association thihek pen DMSA President Biren Tokbi, Deithor Social Worker VDP rong asar pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdun. Lapen ke pini kepathu a-team ke Rangsali Football Club lapen Deithor Langklangvang Sports Association DLSA a-team atum pensi pathu pon. Lapen ke referee lake Kasa Stadium pen Baiju Tisso, Arvinson Killing, Birta Ingti. Lapen ke labangso Duarbagori MAC Cup Knockout Men Football Championship kepathu pon a-team lake 26 team an do. Labangso angbong pen Langthoi Thepi a-team si best team, best discipline team chepalongdunlo. Lapen ke Rangsali Football Club team pen best goalkeeper Jirjar Teron pensi chepalong ponlo. Lapen ke DLSA team pen best player Archo Ronghang pensi chepalong ponlo. Lapen pathu ponbom ahut ke kethek chehoman rap ajoksi nana ta goal isi isi chethapsi chehoman rapsi puthot tie breaker pensi Rangsali Football Club atum thek muchot ajok goal hini pensi chepahai ponsi winner chepalong ponlo. Lake prize tangka 30,000 mate rupees 30,000 with trophy. Lapen DLSA a-team atum runners up chepalong ponsi prize lake tangka 20,000 mate 20,000 with trophy. Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang arideng pensi winner atum aphan pi pajir ponlo. Lapen BLCC Chairman Sonjoy Teron arideng pen runners up kipi pon lake BLCC Chairman Sonjoy Teron arideng pensi pi pajir pon. Lapen labangso football pathu pon lake ingsamjin pensi pachun pon longlo puta DLSA Secretary Amoron Terang pen than pon. Ingdeng pho Duarbagori MAC Cup pulo. Ingdeng pholo pini kechok ke. Lapen angdung kiti kepathu lake Deithor Langklangvang Sport Association lapen Rangsali Football Club ahin pensi nanat pini angdeng kitu abangke final match abangke pathu ponlo. Pen bangso kepathu along nelitum dak ongdung theklonglo, aning kepathe, aning keparongdun, itum dak kethe keding atum, hamphang asong atum, dak Duarbagori kethe keding atum, dak neli BLCC a-chairman pen danglok, Dolamara Sport Association a-president, dak ilitum kedobom party workers atum tame, pupu ahin hin a-party workers atum tame, meiphu Duarbagori Mondol President Singnar Sangho, lapen pu Rensing Terang, ex BLCC chairman Nilip block along, alangli non kedo ke Duarbagori Mondol BJP president lo, vice president. Lasi non ladak kadokave nelitum ketheklong pen ning arong parpiklo, eri lapuson ilitum bangso kepathu non ove kimi atum aphan itum ning parongdun nangji. Ilitum kadokave ta chitodunsi, ning parongdunsi, la sport ahin anat tame ilitum kadokave charli pensi ladak ta varsai endun nangpo. News report, Karbi Anglong Live.